Мин 1938 сыллаахха Одьулуун нэһилиэгэр Чурапчы улууһугар холкуостаах кэргэнигэр төрөөбүтүм. Оҕо сааһым онно ааспыта. Кыра эрдэхпиттэн кыра хара үлэни билсэ-көрсө сылдьыбыт киһибин. Туохха Ийэм доярка, аҕам кыһынын от тиэйээччи, сайынын от кэбиһээччи буолан үлэлииллэрэ. Кинилэр бэйэлэрин холобурдарынан үлэһит дьон буолалаатарбытыгар биһиэхэ үгүс сыраларын уурбуттара. Үлэни сөбүлүүргэ бу куһаҕан үлэ, бу кыра үлэ диэбэккэ, үлэни үрдүктүк сыаналыыллар этэ. Инньэ гынан бырааттарым үлэһиттэр бары дьиэлээхтэр-уоттаахтар, оҕолоохтор-уруулаахтар. Ол буолар кинилэр биһигини үлэнэн ииппит үтүө холобурдара. Уонна бу туохха Чурапчы оройуонугар онус кылааһы бүтэрбитим. Онтон 62 сыллаахха пед кылаас диэн аһыллыбытыгар онно үөрэнэммин учуутал идэтин ылбытым. Ол кэнниттэн Магаданнааҕы пединститукка үөрэнэммин үрдүк үөрэхтээх начальнай кылаас учуутала буолбутум. Учууталынан бастаан детдомҥа алта сыл воспитателынан үлэлээбитим. Ол үлэлиир кэммэр оҕолор сүрдээҕин араас сирэйдээх, кыһалҕалаах оҕолор психологияларын гар сөп түбэһэр гынаттан үлэлээтээн буолуо. Билигиҥҥи диэри ол оҕолорбун кытта сибээспин тутабын. Туох даҕаны бэккэ үлэлии-хамсаан, үлэлээх-хамсаан пенсияҕа таххат 70-чаларыттан лаппа таххан эрэр оҕолор буоллулар. Уонна улахан өттө уолаттар эрэйдээх олохтоох эҥин буоланнар буоллаҕа олохтон эрдэ барбыттара. Аҕыйах уол баар уонна сүүрбэттэн тахха кыргыттар үөрэнээччи иитиллээччилэрим бааллар. Ол кэнниттэн туохха Мэлдьэхсигэ 4 сыл үлэлээбитим. Үлэлээбиппит иккиэн оҕонньо кэргэним туохха оскуолаҕа сэбиэдиссэйдээн, учууталлаан, хадаарынан, уорханан үлэлээн манна 72 сыллаахха көһөн кэлэн дьонтон ыла бу средняя школаҕа учууталынан биэрбит интернат сэбиэдиссэйинэн, оскуолаҕа харабылынан үлэлээбитэ. Курдук уонна оттон үлэ олох өрө туппут, үөрэҕи өрө туппут дьоммут, оҕолорбут бары кэриэтэ үөрэнэ, үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Уонтан тахха сиэннээхпит, уонтан тахха хос сиэннээхпит, уопсай оҕолуун-уруулуун отуттан тахха буолан иккиэйэх бэйэбит отуттан тахха буола улааттыбыт диэн. Бачча 60 ордугу да 4 сылбыт хаарын ууллардыбыт. Ийэм доярка сүүрбэтэ тахха сыл дояркалаабыта. Онно уонтан таххата оҕоломмута, уон ордугуна үстэ оҕолонон туохха элбэх оҕолоох диэннэр кэнники дояркаттан ууратан кэнсэлээрийэҕэ остуораһынан аҕам кэнсэлээрийэҕэ уот оттооччунан үлэлээбитэ. Оттук 76 таххыар диэри үлэлээбитэ ийэм. Аҕам буоллаҕына атаҕа мөлтөх буолан кыһынын олорон сиэттэрин барытын көрөн баран өлбүтэ. Аҕам, ийэм буоллаҕына хос сиэттэриттэн. Көтөхсөн хос сиэн сытын сыллаан баран манна миэхэҕэ олорон мин 63-тээх эрдэхпинэ олохтон барбыта. Үлэһит дьоннор оҕолороттон биһиги бары да кэриэтэ бары үлэҕэ үөрүйэх үлэттэн дьолломмут дьоммут. Бииргэ төрөөбүт алта сэттиэ буолан хаалбыппыт. Олор бары оҕо-уруу, саамай элбэх оҕолоохторо оҕолортон мин, оттон сиэрдэттэн буоллаҕына Саргы кыра кыыспыт. Оҕолоро эмиэ үөрэнэн хайаан олоххо киирэн эрэллэр. Мин 1935 сыллаахха ахсынньы 15 күнүгэр Куохара Ленин колхуос диэн баар этэ. Ол сиригэр-уотугар төрөөбүтүм. Ийэлээх аҕам Көһүүгэ бараннар өлбүттэрэ. Мин онно 5-6 саастаах киһи тулаайах хаалбытым. Эдьиийдэрим, эдьиийим уонна убайым көмөлөрүнэн киһи-хара буоламмын тыыннаах оппутум. Инньэ гынаммын олох эрэйин кыһалҕатын Син балайда дьон кэккэтинэн, оччотооҕу көлүөнэ кэккэтинэн билбит киһибин. Миигин туох да улахан үөрэх тыл диэн суох. Дьон өйөбүлүнэн, дьон көмөтүнэн, үчүгэй дьон көмөлөрүнэн үлэлээн-хамсаан пенсия тахсыбытым. Мин махтаныахпын баҕарабын Оҕо эрдэхпинэ тулаайах хаалбытым кэннэ эдьиийим убайым аахха хардары-таары сылдьан киһи-сүөһү хара үлэһит буолбутум. Онон бу билигин биэс оҕолоох этибит, биир оҕобут өлбүтэ, массыына баарыйатыгар өлөөхтөөбүтэ, үс оҕо хаалбыта. Ол оҕолорбут, сиэттэрбит үһүөн үрдүк үөрэхтээхтэр. Олор билигин ыал дьон-сэргэ уолбут, сиэн уолбут ыал дьон-сэргэ буолбута. Кыыспыт, сиэн кыыспыт үрдүк саха тылын Яна дии. Яна саха тылын Үрдүк үөрэҕин бүтэрэн билигин Дьокуускайга тыл үөрэҕин үөрэтэр дьарыга диэн научнай үлэнэн дьарыктанар кини. Ол дьарыктаныгар билигин улахан дьарыга нуучча, саха, монгол тылларын үөрэтиинэн, чинчийиинэн дьарыктанар. Үлэһит кэргэнэ суох. Уонна уолбут, сиэн уолбут икки оҕолоох, кэргэннээх, бэйэтэ үрдүк үөрэхтээх юрист, биир сиэн кыыспыт, ол өлбүт кыыспыт кыыһа эмиэ Үрдүкү авиационнай оскуоланы бүтэрбитэ, билигин Дьокуускай куоракка үлэлиир, олорор, кэргэн эмиэ суох. Мин дьон өйөбүлүнэн, дьон көмөтүнэн үөрэҕэ да суох буолларбын, кырдьар сааспар дылы оҕо иитиитигэр интэринээтинэн, оскуоланан үлэлээбитим уонна онон пенсияҕа тахсыбытым. Доруобуйа кэминэн эмээхимминээн ыал буолан 64 сыл олордубут. Ити эмээхиним эттэ хас оҕолоохпутун, сиэннээхпитин. Оҕолорбут билигин ол үлэһиттэр. Доруобуйабыт кэминэн көрүнэбит иккиэн. Эмээхин эмиэ хараҕынан мөлтөх, первэй группалаан инбэлиит, ол гынан баран доруобуйатын үйэтин уһатаары бэйэтиттэн тутулуктаах туох кыаллары барытын оҥорор, хаамар, сиимэр, хамсыыр, ипсиир, сэрээккэлиир, массажтанар. Мин эмиэ оннукка маарыҥныыр дьыаланан дьарыктанаммын. Билигин син тилир курдукпут, иккиэн харахпытынан мөттөх оҕуспут эмээхин олох мөттөх, мин даҕаны аҥаар хараҕым олох көрбөт. Ол да буоллар иһин ити кыыспыт, төрөппүт кыыспыт көмөтүнэн сүрдээх үчүгэйдик олоробут, көрүллэбит, истиллэбит. Ол кини оҥорбут, тэрийбит, бэлэмнээбит олоҕор, дьиэтигэр-уотугар быр-бааччы олоробут диэн сүрдээҕин астынабыт уонна орто дойдуттан эмиэ итиирдик үлэлии-хамсыы сылдьан уһуннук олорорго, өссө да уһуннук олорорго баҕабыт улахан. Дьэ ол остуоруйата үрдээх туох ыраах ити 50 ордугунда 8-9 сыллардаахха туох комсомольскай сүлүөт диэн буолар. Икки сыл хубуруччу буолбута. Ону бастакы үлүөткэ мин дьэ онуһу бүтэрэн баран туохха кирпииччэ оһуотун үлэлии барабыт диэн хайыбылыанньа биэрбиппитин комсомол райком комсомола аккаас биэрбитэ. Эһиги оройуоҥҥут иһигэр үлэһит илии тиийбэт, онон холкуоска таххын диэн. Иннинэн тутуспутунан холкуоска таххабыт диэн бастакы сүлүөткэ онно сылдьыбытым. Онтон иккис сүлүөппэ буоллаҕына уже таххаммын мин дояркалыы сылдьан бастык көрдөрүүлээх доярка аатыраммын Майаҕа иккис комсомольскай сүлүөккэ бардыбыт. Онно туох Кини буоллаҕына Өлөскө туох освобожденный секретарь холкуос имени Эрилик Эристиинэ диэн комсомольскай тэрилтэ секретарын быһыытынан барбыта. Аан бастаан дьэ ол онно көрсүбүппүт. Онтон билсэн кэлэн баран сайын күһүнүгэр, нөҥүө күһүнүгэр ыал буолбуппут. Онно комсомольскай туох Үлэ-хамнас киһини сибээстиир, дьоллоох олоҕу түстүүргэр көмө буолар эбит диэн сылдьабыт. Ити 60 ордугуна 4 сыл от иһин олордубут этэҥҥэ. Оҕолорбут үөрүүлэрин үллэстэн, сиэттэрбит үөрүүлэрин үллэстэн Оҕо сиэн, оттон аймах билэ дьон этэҥҥэ олорор буоллаҕына, эн үйэн уһуон уһуур диэн этиэхпин сөп. Оҕордук. Ону комсомольскай үлэ биһигини холбообута. Туохха Одьулууҥҥа сылдьан Холкуоска икки сыл дояркалаабытым, ол гынан баран ийэм биир доярка буолан, олох быыкаардаахпыттан сүүһүлэтин билсибит киһибит. Омуннаан эттэххэ, алта саастаахпыттан ийэм икки кыра быыкаайык ньирэйдээх этэ, биирэ бээгэй маннык атахтаах. Биирэ буоллаҕына күһүн сайын олох ортоту ороһу төрөөбүт ниирэ. Ол ону киллэрэ таһаара сылдьартан саҕалаабытым колхуоска үлэ ферма үлэтин билсиим ол онтон саҕаламмыта. Уонна туохха ол сүлүөккэ бара сылдьаммын комсомол райкома туох почетнай грамота ылбытым. Тугум үлэм 117% былааммын аһары толорон, онтукам итиннэ ханна эрэ туохпар баар буолуохтаах, сатаан көрдөрбөт буоллам дии. Оҕордук уонна онтон ол дьэ 11 кылааска үөрэнэн учуутал идэтин ылбытым. Дьэ буккуйатык. Дьэ хопкуоска үлэлээбикин кэпсээ эрэ. Бастаан ааҕар балаҕан. Мин туох да улахан үөрэх диэн суох киһитэбин, ол гынан баран үчүгэй дьон киһини диир дьон көмөлөрүнэн эн дьон кэккэтинэн оччотооҕу көлүөнэ кэккэтинэн үлэлээн-хамнаан сылдьыбытым. Мин. Үөрэх суох да буоллар, Мэлдьэхсигэ нэһилиэнньэни кытта дьон сүбэтинэн ылсыһан тэрийээччи, үлэни-хамнаһы көҕүлээччи быһыытынан сылдьыбытым. Оччотооҕу кэмҥэ биллэн турар, барыта үлэ-хамнас сүрдээх былааннаахтык, сүрдээх тэрээһиннээхтик барар этэ. Миигин Мэлдьэхсигэ Аҕар балаҕан диэн баар буолар этэ урут. Билигин оннук диэн суох. Онно үлэлээбитим дьонтон ылата син араас үлэлэргэ үлэлээн кэлбитим. Оскуолаҕа үөрэҕэ да суох буолларбын учууталлатан, үлэһит оҥорон, эмиэ да сэбиэдиссэйдээн наар үксү олоҕум Оҕо иитиитигэр барбыт киһибин. Кэлин адьас сааһыран бараммын пенсияҕа тахсыахпар дылы үлэлээбитим оҕо иитиитигэр интэринээккэ сүрдээх уһуннук үлэлээбитим. Эмиэ да хопкуостаан, эмиэ да сэбиэдиссэйдээн үлэлээн кэлбитим. Онон үлэ син араас көрүҥүн барытын билбитим. Ити үлэлэрбэр барытыгар Үөрээ уох киһини мээлэ оччолорго үлэҕэ ылбаттар этэ, ону үчүгэй салайааччылар киһини, ыччаты, көлүөнэни ханан туох дьоҕурдааҕынан көрөн сыаналыыр үлэһиттэр салайааччылар миигин көҥүллээн үлэҕэ барарбар бэйэм дьон оччотооҕу Оҕону иитиигэ үлэлиир салайааччылар этиилэригэр, туруорсууларыгар тылларын-өстөрүн биэрэн, барытын ыытан иһэллэр этэ. Ону кэнники сааһыран бараммын сүрдээхтик оннук аҕа көлүөнэ дьоннору сыаналыыбын. Киһини бу киһи үөрэхтээх, бу киһи улахан үөрэҕэ суох диэн араарбакка син маннык үлэҕэ сөп, сылдьан үлэлиэн сөп диэн көрдөспүт, туруорсубут салайааччылар көлөлөрүнэн кинилэр эппит үлэлэригэр көҥүллээн ыытан иһэллэр этэ. Оҕордук онон дьэ наар олоҕум оҕо иитиитигэр барбыта уонна оҕом пенсияҕа тахсыбытым оҕурдук. Бэйэм адьас тулаайах бэйэбин, кыра быыкаайа эрдэхпинэ дьонум көһүүгэ ийэлээх аҕам өлбүттэрэ, ону эдьиийдэрим көмөлөрүнэн ханнык эмэ ас-үөл булан аһатан-сиэтэн бу киһи-хара буоламмын бу билиҥҥээҥҥэ дылы тоҕуһуончабар чугаһаатым. Син хоп курдук сылдьабын. Ити кыыспыт көрүүтүнэн, истиитинэн үчүгэйдик, үчүгэй дьиэҕэ-уокка, аска-үөлгэ барыта бэлэмҥэ сылдьабыт. Онон оҕобутугар махталбыт наһаа улахан. Билигин даҕаны Бу турукпутунан буоллаҕына балайда сылдьыахпыт, олоруохпут диэн баҕа санаалаахпын. Оҕурдук. Мин дьон кэлбитинэн үлэлээн-хамсаан сааһырыахпар диэри оскуолаҕа 34 сылы үлэлээбитим оскуола үөрэҕирии боппуруоһугар. Уонна туохха атыыһыт быһыытынан уҥа сэттэ сыл үлэлээбитим. Онон барыта биэһэнчэ сыл өссө дояркалаабыт икки сылбын уопсай ыстааспар киллэртэрбэтэҕим. Оһох оччолорго ылбаттар этэ. Ол курдук. Оннуттан бу оскуолаҕа сүүрбэ ордугуна аҕыс сыл үлэлээн дьэ үлэм син сыаналанан дьон кэккэтинэн үлэлээн-хамсаан бу тиийэн кэллэҕим дии. Отличниктаахпын, учитель учителей диэн баар, первая моя учительница диэн баар, аны буоллаҕына За развитие образования улууса диэн эмиэ знактаахпын. Бу энциклопедия алтыс томугар Саха сирин киэнигэр киирэн турабын. Манна буоллаҕына за общественный труд диэн уонна муоһалайааччыта туохха кумуо салайааччыта барытыгар активнайдык кыттыбыт диэн манна ис хоһоонноох суруктаах бэйэтэ энциклопедия алтыс туома диэн этэ быһытаҕа бу алтыс туом диэн барда ол онно киллэрэн тураллар ол кытта саамай-саамай киһи быһыытынан дьоҥҥо-сэргэҕэ наһаа биллэ-көстө сатаабат дьон эн үлэҕин бэйэлэрэ көрөн ылыахтаахтар наҕараадаҕа түһэриэхтээхтэр. Ол оннук кэмҥэ биһиги ити наҕараадалары ылбыппыт. Ордук уонна оттон атыыһыттыы да сылдьан эмиэ дьон-сэргэ махталын ылан, почетнай грамотанан наҕараадаланан Онон үлэм ханна да үлэлээбитим иһин иһин биир көрдөрүүлээх соҕустук үлэлэһэ. Таһаамай үчүгэйдик олох душа в душу диэбит курдук Евдокия Дмитриевна Дьяконовалыын наһаа тапсан үчүгэй баҕайытык үлэлээбиппит. Киһи быһыытынан үөрэ-көтө үлэһит быһыытынан элбэх требовательнай үлэһит киһи этэ. Уонна Лидия Лазаревна Эверестовэ эмиэ өр кэмҥэ хаабыстаабыта, муода салайааччыта буолбута. Онон кини киһини өйдүүр, өйүүр уонна боростуой киһигэ этиитин үчүгэйдик ылынар киһи диэммин ити икки киһини наһаа үчүгэйдик саныыбын. Уонна да кэнники коллективка ыарахаттар бааллара. Олох мин кыайдым, мин барытын туохтаатым диэн түөстэрин охсунар дьоннор ону сөбүлээбэппит. Онно ааттарын ааттыахпын баҕарбаппын. Хаамай киэн туттар выпускнигым Архипов Петр Петр Борисович кини туох да тыллаах-өстөөх барытын салайар, хайыыр. Кирилл билигин учуонай буолбут Кириллина Марфа Мария Афанасьевна, Кириллин Михаил Афанасьевич ити игирэлэр эмиэ бэккэ билигин үлэлии-хамныы сылдьаллар. Мария учуонай уже буолан саха тылын Корейскай Корейскай этэ дуу тугугар учуонайынан үлэлии сылдьар. Уонна ким ити оҕолорум элбэхтэр этэ. Тарааһап ким Петров Сережа, Петров Проня, Петрова Любовь Дмитриевна ити Түөрт оҕону биир семьяттан үөрэппитим. Уонна үчүгэй баҕайытык таһаарыылаахтык үлэлии сылдьаллар диэн сүрдээҕин истэр үөрэбит. Дьэ уонна элбэх сорохтору эмээххин умнан буолуохпун сөп. Икки тэбис тэҥ үлэлээбит 62-гэ. Онтон ол үлэлээн баран кини биир сыл баран опера идэтин баһылаан кэлбитэ. Онтон ол опера идэтигэр наһаа уһуннук үлэлээбэтэҕэ операнан. Онтон Хадар, Уорха Хадар оскуолаларыгар учуутал тиийбэт буолан онно районнай сэбиэдиссэйэ ыҥыран ылан учууталлаабыт дойдуга таххаҥҥын диэн. Онтон ыла кинини Мэдьэхсинэн, бу дириҥинэн Уорханан Хадаарынан Уорханан Хадаарынан үлэлээ. Дьэ барыта оҕо үөрэҕи систиэмэтигэр үлэлээбитэ. Үлэн туһунан кэпсиигин да? Ити кыратык. Мин ити этиллибитин курдук туох даҕаны улахан үөрэх суох киһитэ буолабын. Үчүгэй дьоннор, киһини өйдүүр дьоннор көмөлөрүнэн мин борустуой холбуох үлэтиттэн оҕо иитиитигэр көспүт киһибин. Онно Мин махтанары үйэм тухары махтанабын Эрэлигэр эскиин холкуос урукку Яковлев аатыра сылдьыбыт Яковлев Мад Романович диэн уонна Роман Афанасьевич Филиппов диэн холкуос председателэ ханна дьоннор миигин үлэлэтиэ этибит диэн көрдөспүттэригэр үөрүүнэн ылынан сорохтор төһө да тустубуттарын иһин Бу үлэһит наадатыгар биһи дьоммутун мээлэ оннук-маннык тэрилтэлэргэ ыскайдыырбыт табыллыбат диэн өйдөөх-санаалаах дьон эмиэ баар буоллар этэ. Ону миигин бу киһи үөрэҕэ суох эҥин диэн олох туохтаабаккалар, түһэрбэккэлэр оҕо тэрилтэтигэр үлэлэтэ сүрдээх уһуннук үлэлээтим уонна оҕо оҕо тэрилтэтиттэн интэринээттэн пенсияҕа тахсыбытым ордук. Оттон туох хаамай улахан ситиһиибит диэн ОПМ диэн тэрилтэ баар билигин да баар баһылаах. Ол онно үс-түөрт сыл онно үлэлии сылдьыбытым. Сахалыы иис тугугар оҕолору үөрэтэн быысапкалыырга таҥаһы ону-маны быһыта кырыйан оҥорорго. Бу манна туох ЮНЕСКО диэн тэрилтэ баар этэ ол оччолорго билигин да баара буолуо туох быыстапкаҕа киирэ сылдьыбыппыт. Ол быыстапкаҕа киирэммит олор дьиҥнээх сахалыы ииһи биһиги эрэ Чурапчы оройуоннара эрэ ону көрдөрбүттэрэ. Онтон атын буоллаҕына дьэ онтон-мантан диэбит курдук туох олох сахаҕа сыһыана суох тугу оҥоһуктары булан аҕалбыттар этэ. Ол онно сылдьан, сылдьан таххыбытым кэннэ норуот туох диэн мастер-педагог народный умелец диэн итиннэ тугум баар буолуо звание ээ туох биэрбиттэрэ. Уонна хаста даҕаны туохха выставкаларга кыттан Оройуоҥҥа эмиэ республика иккитэ-хаста киирэ сылдьыбыппыт. Бу кэнники туохтаабыт үлэм альбома эмиэ маастар буоларбар түһэртээбит хаартыскалара барыта бааллар. Бу ити бастаан көннөрү сахалыы иис этэ. Онтон кэнники бу туох кырдьан олох үлэлээн бүтэн хайаан бараммын кыбытыкка кыбытык диэн таҥас быыһыгар таҥаһы кыбытан баран тигэр ити аан сабыытын көрөрө ити барыта кыбытык ааһа Итинник хас даҕаны уол аан собутун оҥорбутум уонна Истиэнэ истиэнэҕэ эмиэ бу хоско баар, анараа хоско ат тэрилэ баар. Туох бүтүн кэмпилиэк эмиэ хаакыматынан оҥорбутум. Сөп дии. Уонна Оҥоһук бөҕөнү оҥорон Бүлүөрдэ остуолга быытын бу барыта манныктары кытта оҥорор этэ. Короче, туох баар иис илиинэн оҥоһукка барытын оҥоробун. Баайабын даҕаны, өрөбүн даҕаны уонна иистэнэбин. Түүлээҕи да тигэбин. Дьэ барытын сатаабатым диэн суох киһиргээн эттэххэ унтуу да тигэр этим, бэргэһэлэри да тигэр этим оттуо билигин хаалаахтаатаҕа дии. Улахан андаатарынан дахаалары тигэн эмиэ туохтаабытым баар этэ. Ынырыктаах улахан кыыска сүүс андаатары имитэн-хомутан, нарыылаан улахан баҕайы олох курдук киэн Сиэхтээх, аллараа тэтэлээркэй. Билигин ол оннук оннук этэллэр да суох да билбэтим. Киэппэттэрэ буолуо. Оннук андаатартан хас даҕаны хоно тикпитим. Уһанарга кэпс. Мин туох да уһанар үөрэххэ үөрэммэтэҕим иһин сүрдээхтик ону-маны бу оҥорор этим. Бу холобур бостуол баар бу төгүрүк остуол. Манныгы биэс остуол оҥорбутум манныгы. Уонна холобур ити көрөр ол итинник туохта көрөр шкафчиктар, обургу шкафчиктар наар ону оҥорор идэлээх. Бу ойуулаан дьархаалаан Итинник туумба хас даҕаны баар. Аны бу холобур бу төгүрүк остуол баар дии. Бу биэс остуолу диэтим. Ону барытын быһаҕынан уонна биинэн оҥоробун. Ити билиги үйэ курдук били чочуйар сэбинэн оҥорбоппун батахтарын кэлэн көрдөх өҥөйөн көрө сылдьара. Маны тутан көрөрө. Вот ити барыта быһаҕынан, илиинэн Эрбиинэн, ускулканан оҥоһуктар бу. Хаманныгы биэс остуол оҥорбутум бу. Уонна көннөрү туумба, иимбэ, кыракый ыскаапчыктар игиннэр баһаам буоллахтара дии. Оҕурдук. Эдэ хаамыы боҕа бу Мөттөөһүммүн кырдьан бараммын 70-чабар тиийэн бараммын хаамыы, массаж, эрээккэ наар онон дьарыктанабын. Эмээхин эмиэ оннук дьарыктанар. Инньэ гынан бу билигин үйэбитин уһатар дьыаланан дьарыктанабын. Холобур баһарсыарда биир биэрэстэни хааман кэллим. Эттэ, оҕордук. Ол манна эккин-сииҥҥин сэрээккэлээһин, мастааһын сааһырдахха, ханнык баҕарар киһи сааһыра барбыт киһи итини өйдөөн эрдэттэн, эрдэ оҕустан дьарыктаныан наада дии саныыбын. Сарсыарда холобур мин 90 буолла. Сарсыарда эдэр киһи курдук тимир курдук уһуктабын. Туран чэйбин, аспын-үөлбүн бэлэмнээн ситим кэннэ дьонум тураллар. Оттон күнүскэ өттүнээҕи туохпут барыта оҕобут бэлэмниир буоллаҕа дии. Оҕонньор бу кырдьан аҥаар хараҕым миэнэ эмиэ эмээхин хараҕынан эмиэ мөттөх. Ол гынан баран иһин тимир курдук сылдьабыт. Мин хорга сылдьар этим. Эмээхин хорга. Сүүрбэ ордугуна 5 сыл хорга сылдьан Знак эҥин ылан хайаан Кулаковскай тугун тугун диэххэ сөбүй Кулаковскай туох театр тугунан иһинэн наҕараада ылан турабын. Уонна оттон туох хаамыы сарсыарда аайы сарсыарда аайы эрээккэ Олоҥхоһутан сэрээккэлиир, мас саастанар. Олортон эрдэххэ киһини хайаан чэбдигирдэн эрдэхтэрэ дии. Арыгы диэн испэтэҕим, табааҕы тарда сылдьаммын бырахпытым онтон тахха сыл буолла. Инньэ гынан билигин олох букатын жос эмээхиммин диэххэ. Оҕолорбут даҕаны этэҥҥэ ити дьыалатыгар талаахтыыр оҕо баара биллибэт, биһи көрөрбүтүгэр. Сиэттэрбит иҥин арыгыны иҥин олох истэр дьоннор туох да киһиргээһинэ суох. Наар үлэни-хамнаһы эрэ эрэ туппут оҕолор, уолаттар. Биэс сиэн уоллаахпын. Олортон үс Улаханым туох даҕаны убайдарын Алексей хамаандатынан үлэ бөҕөнү үлэлииллэр. Бу дьиэбитин хаста-хаста көһөрдүбүт, хаста-хаста улаатыннардыбыт. Онно барытыгар ол үс улахан уолум сиэттэрим кэлэн. Биирдэ тохтоон турбакка, биирдэ онно-манна удьу сылдьыбакка, үлэ диэн баран үлэлэрин бүтэрдэхтэрэ биирдэ сынньанар дьоннор. Үлэһит дьоннор. Оттон Васяны билэрим буолуо. Ким Алексейы билэр буоллаҕын. Ол Сан Саныч диэн туохха куоракка Хабаровскай тугун юриһын бүтэрэн Ити туохха үлэлии сылдьар, туох этэй, суут приставка. Уже сабаанньа бөҕөлөр. Онон оҕо кыра эрдэҕиттэн эһэлэрэ такайыытынан от охсон диэн, от мунньан диэн барытыгар халааткай баҕайытык үлэлиир-хамсыы сылдьыбыттара. Инньэ боростуой үлэттэн олох хайаабаттар, толло турбаттар. Мин аһаамай үөрэрбит диэн биһиги бэйэбит адьас сиэттэрбит уола эр уолаттар өттүлэрэ арыгы диэн олох мээлэ испэттэр, төрүт испэттэр. Ити адьас сымыйалаабакка кырдьыгынан эстэххэ оҕурдук. Наар үлэ-хамнас. Үлэҕэ охтубут дьоннор дии. Этэҥҥэ доруобайда сырыттахтарына тахсыылаахтык үлэлиэхтэрэ дии саныыбыт. Василкабыт икки оҕолоох, юридическай бүтэрэн баран магистратураҕа бастакы полугодиетын бүтэрбитэ. Иккиһигэр буолан оҕолоро дэлби ыалдьаннар академ ылан салгыыр ини салҕатарбыт буолла. Магистратураҕа үөрэнэ сылдьар. Янабыт буоллаҕына диссертациятын көмүскээри биир тиник хадьык уонна уол саха тылдьытын оҥороору биир түбүк бөҕө быһыылаах арыт олох нэдиэлэ нэдиэлэнэн кэпсэппэт да буола хаалар ыарырҕатар да быһыылаах. Дьэ ону барыта кыай диэн буолар. Киһи кыайбата суох, кыайыахтааххын диэн. Оннук. Иччитэх Куйаарга, тымныы кыраайга соҕотох хахыйах сордонон үүммүтэ, тибии тобуурах мууһунан тамныыра, чаҕылхан-чаралхан уотунан сабыыра. Биир күн силлиэ тыал охтуу түспүтэ, хахыйах сүрэҕин хайыта сүүрбүтэ. Уот киһитэ, халыҥ маар иччитэ, хахыйах харыйата хаахыныыр этинэн ымсыы тустан, сойуолуур тумустан Сут дьылтан охсуллан хас саха умуста, быыһыыр дьикти уох былыттан түһүө дуо? Биир хоһооммун этэбин да. Эт эт. Күндэлэс күн уотуттан көмүс мөһүүрэ курдук күлүмнүү умайбыт күөннээх күтүр улахан күөлтэн тахсан ырбайбыт айахтаах, ынайбыт истээх, бадарааҥҥа бархарар баҕайым баҕайы бадараан устун бал-бал түһэн күөгэйэн хамсыыр Күөх олустун көтөн ойон истэ. Халлааннаахпын диэн хантаарыҥнаамна истэҕинэ хантан да кэлбитэ биллибэккэ, хара турааҕы кыбыргы хааҕытынан хамсыы холоруктуу сөрөөн, ойор күннэр орто дойдулар уҥан хаалан умнуор диэри оройго биэрэн баран ортотуттан ытылан күөлэ ортотунан көппөх уйатын диэки көтөн тарыкайда. Дырааҥҥа бархарар баҕа баҕайы өйдөнөн кэлэн өлбөх сүбэтин буласта. Хата мин куттанным, хайа баҕайы харбаата диэн байҕалга киирбит хара тураах эбиккин дуу. Көссүөхпүн баҕарбытым күтүр буолла. Истэрин былаһын тухары өлүөххүнэн биллэҕин, өлөр хаалар күннэр үөрэ көтө барыахпын күөгү көмүскүүнэргин көрүөхтэтэн күндүлээр диэтэ. Хара төрүөҕүттэн хайҕал диэни билбэтэх хара тураакаары хаана хамсаан хараҕа дьиримнээн, уола иһэрин умнан, ырыаһыт киһи буолан ыллаан ыыра барда. Даах, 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 даах диэтэ. Ыллыыбын диэн ыһыктан кэбиспитэ баҕа үйэм баҕайы баран батарааҥҥа балкыны түһэн баран Далуоннүүрүн аанньа далайакаары, көмүөхтүүрүн аанньа күөх биһиргэр, эйиэхэ бу баар диэн иһин эриэнин көрдөрөн күөх ньамахха уу түгэҕин диэки умсан хаалла. Самое главное бэйэ-бэйэни өйдөһүү, өйөһүү, тыл-тылы уйсуу буолар. Уонна оттон кэмиттэн кэмигэр сээкэй ону-маны сүбэлэһэн, амалаһан оҥоруу уонна дьиэҕэ арыгы, табаах суох буолар ол наада дии саныыбын. Уонна диэххэ Оҕолор этэҥҥэ сылдьыылара эмиэ күүс-көмө буолар. Кинилэр үчүгэй үлэлээх, хамнастаах, этэҥҥэ сылдьар буоллахха, Киһиэхэ улахан истиҥ биэрэр. Оҕо дьолунан дьоллонон биһиги буолбачча ааспытыгар диэри кэллэхпит дии. Оҕо үөрүүтүнэн үөрэн, үлэһит оҕолордоох, үлэһит сиэттэрдээх буоламмыт, онон үйэбит уһаата дии саныыбын.